Songolo. Bajolo, Bugulu, Karo, Jami Badia Kwaya, Karo, Nini Guluba nini wa? Karo, Yoso tu wana tato. Yomo Karo. Wati wanda baby. Nufanda. Wati ka papa Josano. Papa Siso Zakon. Nufanda na. Makaka wo, binu. Subwaki kago. Mabuta ibebi ngajaja. Ma. Nzefu zaire. Ngajaja nazali kamunayo kama tena. Mutuna nazana ngo. Bwana nini okalaye kubuta na mwase dibala? Atangama kukutu na zaku kawa. Tambia kama baba kusakalate. Ndengi wana kama kusakalate. Bwana nini okalaye kubuta na mwase dibala? Papa Juju. Aba. Papa Sos. Ngayangana na buyaka na ngai. Na buyaka penza. Ndengi wana Kanti mtu alingaka mutima. Mulutuna mutima kuyebisa bino. Mutu ina lesa. Soko ndengo ai nubi misai mutima. Tika. Ukuluba? Ukuluba? Nakuluba. Mabundi. Papa Sus. Umuna wati babwaka dipoki ya mwasi na balabala. Ndengi wana bukilu. Bukilu. Kana mamiuza ne tonsi ya mayala. Tonsi na yomo. Kuzana mungu ya majere. Oi batotele match. Batuni bali batotele match. Papa Sus. Nasabu yuko. Nyosu wani zaraka focha mubari na ye yanda. Mubari na ye yanda kwa salaka vigilante. Jamu ngana kenda kale na sali zongla. Ngaya. Papa Sus. Osala timabi. Ngana kulubala yo boy. Nabu kokora bise balubi dibuki aminga basumbila kango kwanga te dibuki aminga basumbila kango yokingai Bakilo. bakilu Namoni Papa Sus ya zakale. azakabele naza kotina wadi kama msusu yosa kusala boy bwana nini okalai kubuta la mwasa dibala Papa Sus. Uzakumona mwasho. Wapi mama na so? Wapi? Ai, mama na so. Tele mandeka. Yeye peke toko te. Mama na so ngoni. Papa Sus uzakumona mwasho. Mama na so ngoni. Mwasi na ngai. mwasi abantu Tubanda na ye kala. twande papa Yamunita Papa Juju. Alors, yokali kama nasema kile. Banda bu mwana. azakamba te ndengi wana Guta kisedi. Papa Sus. Natango na yoto. dia Papa. awo mona kimwasa bali mara motika motika Mwasi. Mwasi. Oh, Papa Sus. Mwasi boy. Papa Sus. Bakoko balba boy. alors Uyebi nzongo balami la fufu. Nzongo balami la fufu so ke tobo fi babwaka kate. Bataka na pembeni. Pomu kono mususu ko ukadi bila nguba. wana mwanga fungwa kwa ndengi wana ngajani Papa Sus. ngala kunubara yebo nzungu yo zalaji kulambila fufu wale zali nzungu ya dibenda na yango ngala kunuba bakoko na kusaka zako kulambila nzungu ya dibenda te onge ya mabele na yango nzungu ya mabele ngajaja itobo kwa kate kazi Yalini nuwa. oyo kingai Papa Sus kamati. Bino pelu kamati. Nabu kamata te. Papa Sus. Nakuluma na tato dikam. naza kulanda Mbuta muntu. Uyebi dibulu. Libunu ya mbishi na yebi ya. Ala bili bulu te ibu. dale majoga Oyo bisusu zoza te. Libunu ya se. Na yebi yango. Bon. Esali nini? Butamu. Dibulu. Dibulu tamu batimu la kango. Babanda ka dikulu tina se. shumale banda Okilo tika kubani sababa. shumale banda
Shomale. Tusakumata